Wan Gott die een Droom jejäft haft, dan lot dän Droom nich stoawen, wan et krakjt nu, wua du bennen best, waut du derchjeist, wan Gott die dän Droom jejäft haft, dan woat Gott die uk nu seenen, daut dee woat derchjefieet woaren, soo lang du dien Hoat opp de rajchte Städ hast. Latst Dach een jewessa Maun, hee kjeem ons owes no Hus von de Schenkj. Hee es bedrunken un hee jeit äwa dit jewesse diestre Graufhoff äwa. Un wäarent hee doa jeit, felt hee en dit een Loch nenn. Een fresch jegrowdet Loch, wua doa noch kjeena begroft es. Un hee felt doa nenn un hee vesieekjt doa rut to komen, oba daut Loch es deep un hee prooft un prooft un hee kjemt doa nich rut. Hee schricht no Help un schmitt Steena rut un finjt ut, aus daut eent wäa hieren woat, un kjeena hieet daut. Un hee jeft opp. Hee sat sikj dan en eene Akj dol, daut es kolt. Hee holt sikj doa toop un prooft sikj doamet opptowoamen. Un aus dee een Stoot jesäten haft, mau eemol kjemt een aundra Maun verbie. Un dee deit daut selwje, dee felt en daut selwje Loch nenn. Un dee steit hastich opp un prooft doa rut to komen. Dee kaun nich, un soo dee brellt un schricht un schmitt Steena. Kjeena hieet am. Un aus dee oppjejäft haft, dan steit hee doa un holt soo deep Loft un denkjt soo: "Waut well ekj nu?" Un hee weet daut nich, daut de aundra Jung doa en daut Loch uk sitten deit. Un soo de aundra Jung, dee rakjt bloos siene Haunt ut un foot am doa soo unja aun Been un sajcht: "Jeff bloos opp, hia woascht du enne Wäaj nich rutkomen." Un to siene Äwarauschunk es de tweede Jung doa fuaz buten no daut. Un dee sett un denkjt soo: "Woo es dee hia rutjekomen? Ekj docht nich, daut dee hia wudd rutkomen." Nu, dit es eene oppjemoakte Jeschicht, oba doa woat noch mol jesajcht, daut wan wie rajcht jemotiveet woaren, dan komen wie ut een Loch ut ons Läwen rut. Un daut stemt, nich soo? Wie sent aula noch mol en jewesse Loagen en ons Läwen, ooda jewesse Omstend en ons Läwen, waut doa sea schwoa sent, waut doa sea diesta sent. Un wie jleewen, wie woaren niemols mea rutkomen. Oba wan wie rajchte Motivierunk kjrieen, dan komen wie ut eene Loag ut ons Läwen rut. Un wie haben daut Wuat Gottes, waut doa läft, waut doa kraftvoll es, waut doa rät to ons. Un waut wie besondasch aundenkjen, de Persoon, waut hinja sien Wuat steit. Gott selfst, dee, waut daut Wuat jerät haft, es een woarhauftja Gott, wan hee doa siene Vespräakjungen nich lat stoawen. Hee es dejanja, wäa doa Dreem jeft un de Dreem derchfieren deit. Nu, doa sent Dinja en ons Läwen, waut ons veendren. Un ekj jleew, aule Dinja en ons Läwen, dee veendren ons toom Deel. Oba daut jeft jewesse Dinja, waut ons passieren en ons Läwen, dee veendren ons fa emma. Nich bloos dee veendren ons, oba irjentwoo vewunden dee ons. Doa sent Dinja en ons Läwen, waut ons deep bewunden loten. Un eenjemol jleew wie daut, wan soone Dinja to ons passieren, dee sent bloos toom Schoden. Oba hab jie mol aul jedocht, daut krakjt dee Omstend, waut ons soo vewunden, kjennen uk deeselwje Omstend sennen, waut ons shapen ooda formen doonen, toom waut Grootet sennen un groote Dinja doonen en dise Welt, waut wie kjeenmol aundasch wudden haben kunt? Ekj hop, daut vondoag woat Gott sien Wuat to die räden, wua emma du best. Un en waut fa emma Loag ooda Omstend du befingst, daut du woascht Moot foten un daut du woascht jemotiveet woaren, toom dise Omstend derchmoaken un dise Omstend rajcht brucken, diene Hoatensenstalunk rajcht haben, soo daut du kaust doa rutkomen un waut Jewaultjet sennen. Wie haben eene Rieej von Bootschoften, waut wie nanen Dreemahoat. Un wie räden väl mol von Josef sien Hoat, dee kjrieech een gooda Droom, ooda een Droom, un hee brocht dän Droom to Erfellunk, oba eent von de ieeschte Dinja, waut Josef must doonen, es hee must entscheiden, aundasch to sennen aus de Menschen rom am wieren. Daut wia de eensje Wajch, woo hee kunn dis Droom to Erfellunk brinjen. Vondoag well wie vetalen von woo wie kjennen ut onse schwoare Omstend rutkomen ooda dee derchmoaken, soo daut ons Läwen woat jeformt woaren opp een Wajch, daut Gott ons kaun brucken ooda groote Dinja derch ons doonen. Wada, dee von junt, waut doa nich dise Jeschicht soo goot kjanen, mie jankat en jewesse Dinja vetalen, ekj woa nich aules läsen, oba fa junt haulwen, nämt june Bibel, 1. Mose Kapitel 37, doa fangt dise Jeschicht aun. Nu, Josef wia een junga Jung, hee kjrieech een Dach een gooda Droom von Gott. Un dis gooda Droom, waut Josef kjrieech, dee wia toom ne Welt voll Menschen raden, Menschen äare Läwes raden. Daut wia een groota Droom. Oba Gott jeef disen Droom to een junga, 17 Joa, wie kjennen veleicht sajen, Schnorranäs, ooda een Jung, waut noch jreem wia hinja de Uaren. Un hee deed lang nich aule Dinja rajcht, hee haud Stolt en sien Hoat. Un ekj jleew, daut es goode Norecht fa ons, wäajen Gott jeft nich bloos perfekte Menschen Dreem. Hee jeft uk soone Menschen Dreem, waut doa noch nich gaunz perfekt sent. Un ekj jleew, daut es goot, wäajen wan Gott wudd bloos perfekte Menschen Dreem jäwen, dan wudd niemols wäa een Droom kjrieen. Un daut es de gaunze Punkt von een Droom haben, nich? Soo, wie wellen bäta woaren. Wie dreemen, waut bäta to woaren. To waut woa wie een Droom kjrieen, toom bäta woaren, wan wie aul perfekt sent? Jo? Un soo, dis junga Jung, dee kjrieech een Droom. Un daut sajcht doa, daut hee vetalt siene Breeda dän, dee vetalt sien Voda dise Dreem. Un de Breeda kjennen am schlajcht lieden doawäajen. De Voda kaun uk nich aules vestonen, waut doa passieet, oba hee irjentwua behelt disen Droom en sien Hoat. Hee weet, daut irjentwua Woarheit hinja, hee weet nich, woo daut woat schaufen, oba irjentwua mott de Woarheit hinja disen Droom sennen. Oba dan een Dach sajcht daut doa en Kapitel 37, daut de Voda, dee schekjt disen Jung opp de Stapen opp no siene Breeda opptopaussen, ooda Äwasechta to sennen äwa siene Breeda. Un wada, ekj weet nich, wuarom de Voda daut deed. Ekj kaun nich vestonen, wuarom de Voda dän Sän doa han schekjen deed. Veleicht wia daut bloos wäajen de Voda haud nich jewist, waut fa eene domme Junges doa opp de Stap wieren. Hee haud nich jedocht, daut siene Junges kunnen soo domm sennen, nich? Jo, ons jeit daut uk eenjemol soo, nich? Wie haben jedocht, daut onse Kjinja sent de baste Kjinja un de Uasoak, wuarom onse Kjinja Trubbel haben, es wäajen dee sent met soone Kjinja toop, waut emma Trubbel moaken. Oba eemol sajcht de Liera ons enne School, waut onse Kjinja jedonen haben, dan denkj wie soo, opp iernst? Miene Kjinja? Un veleicht deed dis Voda uk bloos soo daut. Oba veleicht wia daut uk, wäajen de Voda docht, daut veleicht mott ekj disen Jung mol aunfangen to äwen ooda to training, daut hee woat äwa siene Breeda sikj lieren to harschen, soo aus dee en siene Dreem daut jesajcht haben. Ekj weet nich. Wie weeten nich, waut de Voda docht. Wie weeten nich, waut de Sän docht. Oba ekj sie mie secha, daut de Sän uk nich de Voda wisten, aule beid nich, waut to Josef dän Dach passieren wudd, aus wudd de Voda dän niemols jeschekjt haben auleen, un de Sän wudd niemols auleen jegonen sennen. Wäajen waut disen Dach to Josef passieet, veendat Josef sien Läwen fa emma un fa emma. Dis Dach wia een Aunfank von väle schlajchte, schwoare Loagen, waut Josef en sien Läwen derchjinkj. Nu, daut Problem en dise Jeschicht es nich, daut Josef en dise schwoare Loag nenjerot. Daut Problem es nich, daut Josef doa en daut Loch saut un onen Äten un onen Drinkjen, onen sien schmocka Rock, waut de Voda am jejäft haft, onen een Voda selfst, waut am bewoaren kunn. Daut Problem es nich, daut Josef doa huck un en daut Loch sitten deed un soo denkjt, daut woat von hia. Daut Problem en dise Jeschicht es, daut Soton, dee vesieekjt derch dise Omstend Josef dän Droom wajchtostälen. Soton vesieekjt disen Droom doot to moaken, waut Gott Josef jejäft haft, wäajen Soton weet, daut dis Droom woat väle Menschen äa Läwen raden. Denkj doa mol aun. De Bibel sajcht ons en Johanes 10, Varsch 10, daut Soton es om dree Dinja jekomen. De Fient es jekomen om stälen, om doot moaken un en de Grunt to brinjen. Nu, waut es Soton jekomen wajchtostälen, en de Grunt to brinjen un doot to moaken? See, Kjinja Gottes kjennen goanich doot jemoakt woaren von Soton. See, wan wie Gott siene Kjinja sent, wan wie jewoschen sent von Jesus sien Bloot, dan sajcht Kolossa ons, daut wie sent vestäakjt met Christus toop en Gott. Reema 8 sajcht ons, daut kjeena kaun ons ut Gott siene Haunt rutrieten. Wie sent 100 Prozent secha, wan wie Gott siene Kjinja sent. Un Soton weet daut uk. Soo, waut vesieekjt hee ons doot to moaken ooda wajchtostälen un en de Grunt to brinjen? Onse Dreem. De goode Dreem, waut Gott ons jejäft haft, om eene bätre Welt moaken. De goode Dreem, waut Gott ons jejäft haft, om en daut Kjennichrikj metmoaken un väle Menschen no Jesus brinjen, daut dee woaren jerat woaren. See, wan Soton onse Dreem kaun doot moaken, dan kaun hee väle Menschen äare Läwes bewoaren von nich no Gott komen. Un Soton haft een Droom, daut es to stälen, vedoawen un doot to moaken, diene Dreem, waut Gott die jejäft haft. Un wan hee daut erreichen kaun, dan kaun hee väl Schoden doonen opp dise Welt met de goode Plons, waut Gott haft. Nu, weetst, waut Soton brucken deit, om Dreem doot moaken vondoag dän Dach? Lieejen. Du best rajcht. Soton es een erfoarna Lieejna. Dee haft aul 6000 Joa Erfoarunk von sikj lieren sea kluak to lieejen. Un eent von de Dinja, waut Soton deit, dee deit Läajes goot beschmäaren. Schmock oppmoaken un goot beschmäaren, daut de Menschen nich woaren weeten, daut et eene Läaj es. Daut haft hee von Aunfank jedonen. Denkj junt daut, aus Gott Eva vesieekjen deed em Goaden Eden, dee kjeem nich bloos to Eva sajen, daut Gott es een Dom un ekj sie een Feina un du motst mie horchen enne Städ Gott. Soo daut deed hee nich lieejen. Soton kjeem nich met Hieena un met een rooden Säwel no Eva. Dee kjeem met eene sea schmocke, beschmäade Läaj. Dee säd to Eva: "Säd Gott opp iernst", dee jeef bloos eene Froag: "Säd Gott opp iernst, jie sellen nich von aul dise Beem äten?" Nu, soont haud Gott niemols jesajcht. Gott haud bloos jesajcht, dee sellen von disen eenen Boom nich äten. Un daut deed hee wäajen daut dee wull han, de Mensch sull selfst entscheiden, fa Gott to läwen ooda nich. Wan de Boom doa nich jewast wia, dan haud de Mensch niemols eene Entscheidunk jehaut, haud hee. Un soo daut wia een goodet Dinkj, daut Gott dän Boom doa nensaten deed. Oba aus Soton sajcht: "Säd Gott opp iernst, jie kjennen von aul dise Beem nich äten?" Met daut funk Eva aun to denkjen un bie sikj selfst to Rotschlussen sajen: "Es Gott werkjlich soo fein aus dee sajcht? Ooda helt dee irjentwaut Goodet von ons trigj? Wuarom sell wie nich von dän Boom äten?" Un soo, daut es eene beschmäade Läaj, wua Eva selfst to een Entschluss hupsen deed un sajcht: "Doa mott irjentwaut mea sennen." Vestoh jie? Un soo, dise Läaj brukt Soton emma wada un emma wada, toom Menschen äare Dreem doot moaken. Un daut passieet uk en dise Jeschicht. Wan du denkjst, waut de Junges deeden, dise schlajchte Breeda, dee han Josef nu hia en daut Loch nenn jeschmäten, dän doa loten stoawen, soo to sajen. Oba met eemol komen doa Ismaeliten verbie un dee komen, daut sent soone Menschen, waut en de Welt romreisen un Dinja kjeepen un vekjeepen aulawäajen. Un soo, dee komen doa verbie un Josef siene Breeda sajen met eemol: "To waut woa wie disen hia loten stoawen, wan wie dän kjennen brucken, wan wie kjennen Jelt ut dän moaken?" Soo, nu vekjeepen dee disen Jung aun de Ismaeliten. Un dee nämen dän wiet auf met en een aundret Launt. Un de Junges weeten, to dee Tiet es doa nich Internet, doa es nich Phone, dee woat nich boolt trigjkomen, ooda dee woat nich phone kjennen un Papa sajen, daut ekj woa boolt tus sennen, ooda ekj sie nich doot. De Junges vekjeepen dän un moaken een Plon, woa wie Papa tus sajen, daut een wildet Tia haft dän veräten. Un soo, dee nämen dän sienen schmocken Äwarock, dee beschmäaren dän met Bloot von een Tia, un dan brinjen dee dän no Hus no siene Papa. Un de Uasoak es dit: Dee wellen de Papa sien Droom doot moaken, ooda dän Dreema met dän Droom toop doot moaken bie siene Papa. Soo, lot mie doa met junt toop läsen een poa Varschen. 1. Mose 37, Varsch 32. Un see neemen, daut meent de Breeda, see neemen dän schmocken Rock no äaren Voda un säden: "Wie haben dit jefungen. Besee die dän un see, auf daut dien Sän siena es." Nu moakj, waut de Junges doonen. Dee moaken soone schmocke Läaj opp, wua doa Evidence es, daut de Voda daut uk werkjlich woat jleewen. Un soo, dee nämen dän Rock, beschmäaren dän met Bloot, brinjen dän no Hus no äa Voda, un dee brucken nich mol to äa Voda sajen, waut doa jeworden es. De Läaj es soo schmock beschmäat, daut de näakjste Varsch sajcht, horch mol, Varsch 33. Un hee sach, daut meent Jakob, de Papa, hee sach, daut dit de Rock wia, un hee säd: "Dit es mien Sän sien Rock. Dee mott von een wildet Tia veräten sennen." Un dan sajcht hee: "Josef, mien Sän, es secha veräten worden." Weetst, waut daut meent? Mien Sän es doot. Moakj jie daut? Un wan mien Sän doot es, dan es de Droom, waut hee jedreemt haft, uk doot. Nu, waut hia passieet es, de Junges hauden soone schmocke, beschmäade Läaj no Hus jebrocht, un daut Soton sien Plon doahinja, daut de Voda daut nich bloos hieet, oba dee nemt daut aun aus Woarheit. Dee haft selfst to eene Conclusion, de Junges brucken nich mol sajen, daut wilde Tia haft dän veräten. Dee es soo schmock beschmäat, dise Läaj, daut de Voda nemt dit, doa es soo väl Evidence ooda Proof hinja, dee sajcht: "Soo, dit es daut." Mie wundat daut, daut de Voda niemols trigjjeit un utfinjt, waut doa jeworden es. De Läaj es soo schmock, daut dee jleeft daut en sien Hoat: "Soo, dit es daut, mien Sän es doot, de Droom es jestorwen." Un daut es daut Enj von dän Droom un de Papa sien Vestaunt. Oba waut daut en dän näakjsten Varsch sajcht, daut bodat mie. Daut sajcht doa, nich bloos de Voda, dee hieed dise beschmäade Läaj, nich bloos dee neem dee aun aus Woarheit, oba daut sajcht en Varsch 34: Dan, aus hee daut jehieet haud un jejleeft haud, aunjenomen aus Woarheit, dan vereet Jakob siene Kjleeda en Trua. un trock sikj Sakjkjleeda rom de Lint. Hee truad ne lange Tiet fa am. Kjikj mol, waut de Voda deit. Dee hieet de Läaj, dee nemt de Läaj aun aus Woarheit, un dee läft de Läaj. Dee läft en dise Läaj, un de Läaj es, de Droom es doot. Un ekj kaun mie nich väastalen, woo väl mol, woo väl Nachten de Papa sikj en Schlop jeroat haft äwa sienen Sän, woo väl Nachten de Papa es tiedich zemorjes oppjestonen, wan hee kunn ennawäajes nich schlopen. Un de poa Stunden, waut hee kunn schlopen, veleicht bloos jedreemt haft von daut Tia, waut sien Sän veräten haft. Woo väl Nachten dän Voda enne Läaj läwen deed, enne Läaj schlopen jinkj, enne Läaj dreemen deed, enne Läaj oppstunden, enne Läaj bloos läwen deed. Un weet jie, de Problem es hia, daut de Läaj haud een bät Woarheit doamank, oba daut es soone schmocke, beschmäade Läaj, daut de Voda, dee jleeft daut, dee läft doabennen, daut es en sien Läwen. Ekj hab eemol to Menschen jesajcht, de Uasoak, wuarom eene Raut doot jeit von Rautenjeft, es wäajen doa es 99 Prozent goodet Äten mank daut Rautenjeft. Doa es daut 1 Prozent Jeft mank, waut de Raut doot moaken deit, oba de Uasoak, wuarom de Raut daut nemt, es wäajen doa soo väl Goodet mank. Un daut es woo Soton vesteit, eene Läaj to beschmäaren, daut wie woaren loten onse Dreem stoawen, un dan läw wie doabennen, right? Nu, ekj jleich waut daut hia sajcht, oba lot mie noch eemol een Varsch läsen, om junt daut wiesen, waut daut sajcht. En Varsch 35 sajcht daut: "Un aul siene Säns", daut meent Jakob siene Säns, dise domme Junges, "un siene Dajchta vesochten am to treesten, oba kjeen Troost schluach bie am aun. Hee säd: Ekj woa fa mienen Sän truren, bat ekj selfst no daut Doodenrikj go." Soo truad de Voda fa sienen Sän. Nu moakj jie, daut dis Voda, doa es nuscht un kjeena, waut am kaun treesten, wäajen hee haft sikj väajenomen: Ekj woa en dise Trua stoawen, ekj woa en dise Läaj stoawen, wäajen de Sän es jestorwen, de Dreema es jestorwen, de Droom es doot, mien Droom es doot, ekj well hia nich mea sennen. Soo Jakob, dee haft sikj väajenomen, en dise Läaj to bliewen un doa to stoawen. Oba jlikj waut de Bibel daut näakjste sajcht. Daut sajcht, em Tweschentiet, sajcht daut en dän näakjsten Varsch. Em Tweschentiet, daut meent, en eene Tiet, wua de Voda met eene Läaj schlopen jinkj, met eene Läaj oppstunt, met eene Läaj läwen deed. Em Tweschentiet, en dee Tiet, sajcht daut, wort Josef aun Ägipten vekoft. Weetst, waut daut meent? De Woarheit es, daut Josef läft. De Papa läft eene Läaj, oba de Dreema un de Droom läwen noch emma. De Papa haft sikj loten väalieejen, oba de Werkjlichkjeit hinja de Gardien schauft Gott opp eenen wundaboaren Wajch. De Sän woat no Ägipten vekoft, un Gott moakt am doa to een groota Dreema, un dee erfelt am sienen Droom met dit, oba de Voda, dee kaun nich hinja de Gardien seenen, woo Gott schaufen deit. Dee haft sikj loten von de Läaj veleiden. Un ekj kaun mie bloos meist väastalen, woo väl mol Soton dise selwje beschmäade Läaj brukt fa Josef. Aus Josef em Loch wia, dan sajcht hee to Josef: "Ekj stal mie bloos väa, daut nu es dien Droom foadich." Aus Josef vekoft woat no Ägipten, dan sajcht Soton to Josef: "Dien Droom es foadich." Ekj meen, denkj doa bloos mol aun. Woo kaun en Ägipten wäa aus een Sklow sennen un jemols wada trigj no Hus komen? Daut es de jratste Macht, daut es de stoakjste Macht en de Welt. Josef kunn nich soo denkjen: "Mien Papa woat mie een Dach komen hia rut raden, aus dee daut well ooda nich, dee woat mie no Hus holen." No. Wan du en Ägipten een Sklow best, dan stoafst du dus aus een Sklow. Un woo väl mol Soton haft jesajcht, daut dien Droom haft foadich. Du woascht niemols mea diene Breeda seenen. Woo jleefst du, dee woaren sikj fa die bieejen? Aus dee von doa vesocht woat un em Jefenkjnis, dan kjemt hinja de Sproten. Woo väl mol haft Soton to dän jesajcht: "Dit es daut Enj. Hia mol opp met dän Droom jleewen." No däm woat dee noch vejäten. Dan mott dee noch fa een poa Joa em Jefenkjnis sitten, onen daut eent wäa aun dän denkjt. Un ekj stal mie bloos väa, woo Soton dän haft vesocht un jesajcht, daut Gott kunn een gooda Gott sennen, oba es dee werkjlich een gooda Gott? See? Gott wia een gooda Gott, aus du dien Droom haudst, oba vondoag, es Gott werkjlich soo goot? Un daut es waut Soton ons vesieekjt emma wada to sajen. Weetst, ieescht emol bruck wie een Sprichwuat, wua wie emma ons bejreessen deeden. Ekj weet, en Bibelschool, dan säd wie emma: "Gott es goot", un dan säd de aundra: "Aule Tiet", un dan säd wie: "Aule Tiet un Gott es goot." Denkj jie daut? Jo? Daut jeft een goodet Sprichwuat, oba jleew wie daut werkjlich, daut Gott goot es? Wiels ekj jleew, wie doonen. Wan wie goode Dinja seenen un goode Doag seenen un aules goot schauft, dan weet wie, Gott es goot, nich? Waut, wan wie en Loch sent? Waut, wan wie aus een Sklow vekoft woaren? Waut, wan wie em Jefenkjnis sent? Waut, wan wie en dise Loagen sent, wua aules domm schauft? Jleew wie dan uk, Gott es goot? Eent von de gaunz wichtichste Dinja, waut du woascht en dien Läwen lieren, es to lieren, daut Gott es goot to aule Tiet. Nich bloos Gott es goot to aule Tiet, oba siene Dreem äwaläwen de schwoaste Doag en diene Tiet. Excuse me. Un soo, miene Froag es dit: Woo väl mol haft Soton vesocht, irjent een Droom en dien Läwen doot to moaken? Een gooda Droom, waut Gott die jejäft haft, un de Stank to moaken, vesieekjt die väa to lieen, vesieekjt dän Droom doot to moaken. Un wie haben aule goode Dreem, nich soo? Aus wie ons befrieden, dan haud wie een Droom, daut wie wudden eene eensje Famielje moaken. Wie wudden soone Famielje moaken, waut doa wudd eenzichoatich sennen, wundaboa sennen, aundasch aus aule Famieljes opp de Welt, nich? Wie jleichten ons soo sea, un Gott wia goot un aules schauft. Oba dan met eemol kjeemen de Probleme aun onse Ehe un wie fangen ons aun to strieden, wie fangen ons aun to jachten. Un dan hab wie daut aul fa eene lange Tiet jedonen un ons jejacht un jejacht un wie sent meist bie daut Tweibräakjen. Un nu met eemol kjikj wie trigj no dän Droom, waut wie aum Aunfank hauden, un denkj wie soo, daut woat aul nich schaufen, nich? Ekj meen, eene Ehe soo aus wie haben to fixen, daut es onmäajlich. Un wie vejäten doavon, wie vejäten doavon, daut de Droom, dee läft noch emma. Oba doa es jenuach Evidence en onse Jeschicht, om to sajen, daut wan wie aum Aunfank nich daut kunnen moaken schaufen, wan wie ons jleichen, woo woa wie daut nu moaken schaufen, wan wie ons ieescht nich mea jleichen? Right? Doa es jenuach Proof, daut dit woat nich schaufen. Ooda du hast groote Dreem en dien Läwen, du west waut Grootet doonen opp dise Welt, oba du hast nich Jelt om daut to doonen, waut du dreemst to doonen. Un du sajchst, ekj, daut woat niemols waut doonen, wäajen hia sent de Nummasch. Kjikj mol en mien Bankstatement. Doa es jenuach Proof, daut daut nich woat schaufen, waut ekj dreem doo. Lot mie die waut sajen. Wan Gott die een Droom jejäft haft, dan lot dän Droom nich stoawen, wäajen daut krakjt endoont, wua du bennen best, waut du derchjeist. Wan Gott die dän Droom jejäft haft, dan woat Gott die uk no seenen, daut dee woat derchjefieet woaren, soo lang du dien Hoat opp de rajchte Städ hast. Wie woaren nich onse Dreem loten stoawen, wäajen Gott es goot, krakjt endoont, wan nuscht passieet ooda wan aules passieet en diene Uagen. Wan nuscht goot schauft ooda aules goot schauft. Nu, weetst du, waut mie interessaunt es? Soton, dee brukt aule Evidence, waut hee kjricht, aule Omstend, aule Loagen, waut hee finjt, om to Josef sajen, dien Droom es doot. De Dreema woat nuscht aunhoolen. Wäajen dee, waut die dän Droom jejäft haft, dee es uk nich goot. Soo, daut woat aules nuscht doonen. Jieda Loag. Oba interessaunt jenuach es mie daut, daut wie finjen niemols eemol en de gaunze Jeschicht, daut Gott Josef noch eemol sajcht, daut dän Droom, waut ekj die dan mol vespräakj, dee woat noch en Erfellunk komen. Wie jleewen, dee haud sullt een Breef metschekjen, ooda de Bibel metschekjen, ooda een Frint metschekjen, ooda weens een Droom bie ons komen un sajen, hey, weetst noch, daut ekj vespräakj die dit, daut woat noch passieren? No. Wuarom affirmed ooda reaffirmed Gott daut nich, waut hee to dän jesajcht haft? Wäajen daut es nich needich. Nu, ekj weet, Gott deit meamol, besonda en de Bibel, wie haben Dinja äwa un äwa un äwa un äwa jesajcht, om ons denkjen halpen, wie vejäten Dinja. Oba wan Gott eemol waut jesajcht haft, ooda dusentmol waut jesajcht haft, Gott haft daut jesajcht un daut woat bliewen, daut steit. Vestoh jie? Ekj weet noch, en Aunfangsjoa 2020, dan haud ekj eene Bootschoft. Un ekj weet nich, woo väl von junt dee haben en Denkj jehoolen. Dee sajen, daut es emma de Bummer von een Prädja sennen. Wie schaufen eene gaunze Wäakj aun eene Bootschoft un dan doo wie fa 30 Minuten prädjen, om daut de Menschen dee en 44 Minuten wada vejäten haben. Nä, ekj doo hia joking, ekj feel mie nich soo leicht beleidicht. Un wan jie daut vejäten haben, daut es okay. Oba ekj prädj aun Gott siene Tiet es noch mau jrods aunjefongen, denkj jie daut? Ekj räd von, wan Gott bat nu haft groote Dinja jedonen en onse Kolonie, stalt junt väa, waut hee em Joa 2020 woat doonen, saj ekj to junt. Wäajen Gott siene Tiet es noch mau jrods aunjebroaken. Un ekj jleew daut. Un ekj jleew noch emma, daut es een Droom, waut Gott ons aus eene Kjoakj jäwen deed, daut wie wudden dise Welt beeinflussen fa Jesus opp een jewaultja Wajch. Oba weet jie waut? Em Joa 2020, daut funk noch mau jrods aun, dan kjikj ekj jiedet Mol trigj no miene Bootschoft un denkj soo, waut hab ekj doa jesajcht? Un ekj kjleew mie opp dän Kopp un ekj saj, wunda, aus ekj doa rajcht wia. Wäajen em Joa 2020 sach daut nich soo aus wan Gott sach schaufen, dee sach daut soo. Oba dan wort ekj äwa un äwa un äwa denkjen jeholpen, daut wan Gott waut jesajcht haft, dee brukt daut goanich noch eemol sajen, noch eemol sajen, noch eemol sajen, wan Dinja ieescht schwoa schaufen ooda wie en eene deepe Loag sent. Gott schauft doawäajen hinja de Gardien, soo lang aus ons Hoat rajcht enjestalt es. Dise Jeschicht, wua de Jinja een Dach opp Mäa nopp foaren met Jesus toop un daut jewaultje Oawada kjemt un de Jinja, dee stoawen doa soo to sajen. Un dee komen Jesus oppwakjen un dee sajen bloos to Jesus: "Hey, wie stoawen hia, wie komen hia om." Hab jie daut mol jemoakjt? Dee sajen nich mol to Jesus: "Halp ons, halp ons." Dee han kjeene Hopninj, dee sajen: "Wie stoawen hia." Un dee han vejäten, daut ea dee opp daut Wota nopp stieden, ooda opp de Boot nopp stieden, dan säd Jesus aul: "Woa wie äwafoaren." Jesus säd goanich: "Ekj well junt bat en de Medd brinjen, dan woa wie doot gonen." Hee säd: "Wie woaren äwafoaren." Un soo, dän Plon von daut Gott eemol jesajcht haft, dee brukt goanich äwa un äwa un äwa to sajen, wan Dinja schwoa schaufen doonen. Gott siene Vespräakjungen sent Woarheit. Un de Dreem, waut hee die jejäft haft, dee woaren derchkomen, wan du dien Hoat rajcht hast. Ekj hop, daut woa jie nich vejäten. Aus dien Droom woat woa woaren ooda nich, haundelt sikj nich om diene Omstend, oba om dien Benämen en diene Omstend. Denkj doa mol aun. Aus dien Droom woat derchkomen, haft nich to doonen met aus du schwoare Tieden ooda nich schwoare Tieden derchjeist. Aus dien Droom woat to Erfellunk komen, daut haft gaunz doamet to doonen, woo du dien Hoat woascht enjestalt han, woo dicht du woascht bie Gott wonen, en de Loagen, wua du derchjeist, wäajen dee woaren komen. Jakob, dee läwd, soo aus wan de Droom doot wia. Josef, dee läwd een Läwen, soo aus wan de Droom noch emma woa wia, un soo aus wan de Droom noch emma läwd, krakjt nu daut soo to sajen, aus daut deed aul aula nuscht. Nu, opp daut Enj von Josef sien Läwen hauden de Deschen sikj aula jedreit, un doa woa wie lota von vetalen. Nich näakjsten Sindach, näakjsten Sindach woat Daryl hia sennen, un ekj lod junt aula en to komen un to horchen. Un dan de aundre Wäakj, doa woa wie von räden von woo dise Enj von Josef sien Droom wia. Sien Läwen wia enjestalt. Nich bloos hee rad sien Läwen, siene Famielje Läwen, oba siene emotionale Welt ooda sien ennalichet Läwen haud soo jeendat, un Läwen jinkj butajeweenlich goot. Wäajen sien Enj von sien Droom wia utjefollen, soo aus Gott jesajcht haud. Daut wia nich doano aus waut von de domme Doag hee jehaut haud, daut haud doamet to doonen, met woo hee dise domme Doag jeläft haud. Haud aules doamet to doonen. Un opp daut Enj von disen grooten Droom, jewaultjen Droom, un soon harlichen Droom, sach Josef daut, wuarom hee soone schwoare Tiet haud derchjegonen. Un wist jie daut, daut je schwanda de Wajch es no een gooda Droom, je bäta de Droom opp daut Enj? Wuarom? Wäajen Soton weet daut, wan daut eene groote, harliche Tookunft es, wua doa väl Erfolg woat sennen, dan woat hee uk dolla un dolla stankren, om onsen Droom doot moaken. Un daut woat ons en Loagen nenbrinjen, wua wie daut nich jleichen, wua daut nich maklich es. Oba dise Idee von, nemm dien Kjriez opp die un folj mie no, un von daut een Kornkuarn mott stoawen, ea daut kaun Frucht brinjen, daut es bloos een Principle en de Bibel. Aus daut ieeschte sach, aus de Zuch wia von de Bon raufjejoacht, wua aules toom Enj wia, aules foadich wia, daut es, wua Josef met eemol sach, waut fa eene groote Tookunft, waut fa eene goode Tookunft doa rut kjeem. Nu, ekj well junt eene latste Jeschicht vetalen, ea wie schluten. Un daut es von eene Lied, waut wie mearere Joa trigj kjanen lieeden. Catherine un Jay, daut sent eene Lied, waut en de States wonen doonen. Un dee hauden, well, daut wieren uk soone Lied, dee hauden groote Dreem en äa Läwen, dee hauden jewaultich goode Dinja jeplont un daut sach soo aus aules jinkj fein fa an, see sagen väl Erfolg un doa passieren soo väl goode Dinja en äa Läwen. Un de Dreem, waut see hauden, waut see nofoljen deeden, waut see een Dach met äa Läwen wullen, met eemol haustich en een Dach sach daut soo aus daut jinkj aula to Grunt. Dee kjanden beid Jesus, dee hauden Jesus em Hoat, dee hauden sikj krakjt befriet. Un een Dach dan wort dise Fru krank, ooda dee wort en eene Krankheit, un dee haud eene sea groote Krankheit, ooda eene sea wichtje Krankheit en äa Vestaunt. Un dan mott eene Operation haben un fa 16 Stunden unja microscopic surgery sennen. Un de Doktasch jleewen nich, daut dee daut woat moaken. Un daut es bloos de Aunfank von eene lange, deepe, diestre Loag en äa Läwen. Un fa de näakjste 10 Joa sitt daut bloos soo, daut jeit wieda un wieda un wieda boajauf. Un doa es kjeene Hopninj, doa es kjeen Droom, kjeen Läwen to seenen. De Fru woat jelämt, wan dee vetalen deit, daut eent Sied schlapt emma, dee bejäwat sikj emma, un dee es hauptsächlich eene Sied es meist doot, dee kaun de eene Sied nich brucken, dee es meist krakjt gaunz blint, dee kaun nich gonen, dee kaun nich ne Mame sennen fa äare Kjinja, soo aus dee jleeft, dee saul sennen, dee haft een poa Kjinja. Un Läwen, daut jinkj bloos boajauf un boajauf un boajauf. Un wie jleewen, de Droom es jestorwen, oba waut Catherine emma sajcht, es daut, ekj sie jeheelt. Wan du äa sitst, du jleefst, daut es de krankste Mejal opp de Welt, oba dee sajcht, ekj sie jeheelt, wan bennen ennalich sie ekj jeheelt. Un mie denkjt daut noch, daut ieeschte Mol, wua ekj dise Fru hieed, un vondoag dee rät to Dusende un Dusende un Dusende Menschen, un väle Menschen finjen Jesus, un dee woaren jesäajent, dee finjen Moot, jiedet Mol, wan dee met dise Fru toop sent, dee brinjt soo väl Läwen en de Welt nenn. Un halpt Menschen äare Dreem notofoljen. Oba wan wie äa Läwen bekjikjen, daut es, aus äa Läwen, äa Droom wia doot, oba Jesus, dee haft waut Grootet doa jemoakt. Un väle Menschen finjen Jesus doaderch. Un aus ekj äa hieed, dan säd see, es dit, dee sajcht, äa Kjint haud äa een Dach jefroacht, soo, best du famous, Mami? Ooda wuarom rätst du to soo väl Menschen? Best du soo berühmt ooda soo bekaunt? Dan sajcht dee, no, ekj sie nich famous, ekj sie nich berühmt. Oba ekj frei mie, daut ekj kaun een Poat sennen, om Jesus sienen Nomen berühmt moaken. Om disen grooten Droom utfellen, waut Jesus haft, un nich bloos ekj soo jieren well han, dee saul Woarheit woaren. Un soo, een Dinkj, waut dise Fru emma wada deed en aul dise Tiet, un dee haud een Varsch, waut äa äwa un äwa halpen deed, daut es Reema 8, Varsch 28, wua daut sajcht, aule Dinja, daut sajcht doa, aule Dinja deenen toom Basten fa dee, waut doa Gott leewen. Un daut es eene Woarheit, waut ekj wudd wenschen, waut wie wudden aunwenjen en ons Läwen. De Dreem, waut dän schwoasten Wajch han, sent gootmäajlich de Dreem, waut de baste Tookunft woaren han. Wie woaren nich onse Dreem loten stoawen, soo aus Jakob deed. Wie woaren onse Dreem loten läwen, soo aus Josef deed. Un kjikj no waut wie derchgonen, nich soo to jleewen. Kjikj no waut fa eene schmocke, beschmäade Läaj es de Kjamp. Kjikj no woo dee vesieekjt onse Dreem to vedoawen, to stälen, doot to moaken. Wie woaren jleewen, daut Gott es goot to aule Tiet. Kjikj no waut de Kjamp. Un een Dach woat daut aula wieet sennen. Wie woaren bäden. Herr Jesus, ekj dank die fa waut du vondoag hast jedonen. Ekj dank die fa dien Wuat un daut dien Wuat läft un daut dien Wuat rät. Ekj bäd, daut du woascht ons bewoaren fa jleewen, daut du woascht nich eene perseenliche Jemeenschoft han met ons. Du best een perseenlicha Gott, du leefst ons perseenlich un du jleichst ons perseenlich. Un ekj bäd, Gott, daut du woascht vondoag to ons doaräden, wua wie sent, derch dän Heiljen Jeist, un du woascht met ons perseenlich sennen. Ekj bäd, daut du onse Dreem woascht oppwakjen. Ekj bäd, daut du woascht Dreema oppwakjen. Ekj bäd, daut du woascht halpen, daut wie woaren soone Dreem han, waut wie niemols jedocht hauden. Oba daut wie woaren secha moaken, daut dee Dreem sent von die, un dan daut wie woaren jäwen, waut daut brukt, doonen, waut daut brukt, un onse Hoaten enstalen, soo aus daut mott, soo daut dise Dreem woaren woa woaren en diene Uagen. Jesus, wurscht du ons halpen. Wurscht du ons halpen, groote Dreem, krakjt nu aus wie veschieden sent en de Welt, oba dan halp ons to weeten, daut wie brucken nich emma aules soo han, aus wie wellen, oba opp een Enj woat sikj daut betolen. Wurscht du daut to ons kloa moaken un wurscht du ons halpen. Ekj dank die, Jesus, fa dise Kjoakj, ekj dank die fa dise Breeda un Sestren, ekj dank die fa aul dee, waut doa horchen von buten. Wurscht du een besondra Säajen opp ons jäwen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft daut eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Wie wenschen, du wurscht jesäajent woaren. Un wan du irjent Froagen hast, dan foon ons no dit Numma ooda schriew ons aun WhatsApp. Wie sent hia un reed toom halpen. Un wan du wurscht jleichen, onse Bootschoften emma aule Wäakj aun WhatsApp to kjrieen, dan scan disen Code met dien Phone. Un hey, wie wudden ons uk sea freien, wan du wurscht disen Subscribe-Knoop drekjen, soo daut kaust du ea enwoaren, wanea onse Bootschoft von YouTube nokomen un aundre Menschen wiet un breet kjennen jesäajent woaren met Gott sien Wuat. Mucht Gott die säajnen.